Sidai tenkaina o tenkarna e Yesu. Mairorokinoto taa aja pooki. Ashe taa oleng. Nanu taa ilo loji ole Musa, aing'ua olosho loolmoitanik tenkop naji oloorikoti loosiria. Ore doi piining'ning ejo oloorikoti loosiria neeta nkajijik uni. Kiata Rwasi Nkishu, nikiata Siria, nikiata Irmoitanik. Enkaji apa naironyaki metaa neeku chapati. Ore duo pee kietuo ena olong, kietuo tentara. Olosho lai le papa oyieyio kietuo tentara amu etimirua yiok osina. Etimirua yiok osina lerikore. Ore doi piiyiololo doi amu kayiolo ajo eyiolo ilpurko neyiolo akeyie irmaasai pooki, ore ena aji naji enoormoitanik neironyaka apa oleng. Meeta ward, meeta erikore yeyote, eironya apa likae shore lang niyiololo pooki lemeipoti enkarna enyaalisho nkishu ormaasai. Nikijoki ntae erikore etii ene taata amu atadua ole tobiko etii, netii pilo alo aitereu naa duo olopeny enkang, ajoki ashe oleng amu inchoo iyiook duo ena olong maetu enkang ino, Maetu aaning enijoki iyiook. Nikietuo toratili oleng, eetuo irmoitanik ebore ebore enewueji irmoitanik, ebore Esiria ene, ebore Uasin Ngishu. Naa ore entoki naawua pee mijo kilejitai, keetuo amu eyiolo sii ajo eeta osina sapuk oleng. Keetuo taa lomaasai. Ang'as dii ninye ang'as ajo aitoki aigil airoroki intae amu ore paadol kulo maasai oobanji nayiolo ajo itagorote pooki pee kigelu taata Ole Kenta metaa olgavanai lang. Kakwa duo ojo Ole Kenta kigelu? Ole Kenta kigelu. Ashe taa oleng.